Hoy salí a la calle a caminar y me encontré con Chucky. Chucky, ¿qué estás haciendo ahí sentado? Lo que pasa es que necesito un nuevo dueño para que cuide a mi perro. Porque me voy para Acapulco. Ok, lo cuidaré, pero no muerde. No, él es mansito, él es bueno. Ven, perrito, ven, perrito. ¡Aquí voy, chavito! ¡Oh, se me había olvidado decirle que no le toque la pata! Perrito bonito, perrito bonito. Suscríbete para que Chucky venga a buscar su mascota.